Iya, makanya ditambah. Rada budak ya? Bukan akal budak, emang Oh, nggak denger. Oh, lubang kuping nggak ada, lubang kuping nggak ada. Oh, lubangnya di sini pindah. Yang empes depan belakang. Depan belakang. Dua-duanya. Mau bengkel Mamat. Ah, siapa aja deh yang mau ngantar? Saya RT. Nah, ini kantor kelurahan kosong tempatnya. Iya gimana sih, nanti ada yang ngangkat RT nih. Ini lagi. Itu ada kelurahan. Lah, kali-kali ada yang bisa nolongin ah. Ngomong-ngomong nih ya, kita sekarang bener-bener harus punya kegiatan yang mantap. Berolahraga itu penting. Makanya tadi gue suruh Raril, maksudnya supaya badannya sehat. Berat badan. Tiada hari tanpa olahraga, Pak RT ini. Yang mana? Yang mana tahu? Tiada hari tanpa olahraga. Bersepeda tak, berapa, yang penting semangat kita punya. Nah, tuh. Gerak badan. Gerak badan berolahraga. Tiada hari tanpa olahraga. Kuat amat lu. Segitu kuatnya cuma nggak kedengeran tiba ngomong. Maksudnya Nur mertua saya Pak RT berolahraga pakai sepeda. Olahraga. Iya, pakai sepeda. Siapa yang olahraga? Kita nih rame-rame staf. Tiap pagi. Tiap pagi berolahraga. Kita ngeliat. Kita berolahraga. Ngeliat gimana? Ditayangin. Ngomong lu sih nggak nyata lu. Segitu kuatnya nyata. Jendol pengen negesin. Demi Emang budaknya nomor 2 dia. Dia pagi olahraga. Oh. Olahraga kita. Terus tadi kalau olahraga. Tahu dia. Iya, tadi salahin. Lu yang udah kedenger Nur. Sepeda. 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 Gue inget-inget kalau orang putih berdua kayak orang kampung gua. Siapa? Pak Kebul sama Pak Dekle. Ngapa? Pak Kebul tengkulak kambing orang udang air. Nah. Pak Dekle centeng pasar rebo. Terus? Pak Kebul budek, Pak Dekle budek. Oh, bagus itu. Dua-duanya budek. Terus? Pak Kebul pulang beli kambing. Heeh. Pak Dekle nanya, Heeh. "Bul, beli kambing berapa duit?" Laki, Kle. Itu paling ke bannya doang. Tahu kan? Bannya. Nah, sepeda banyak. Kagak danta ngomongnya bapak kagak danta. Tengkulak kambing. Pak Kebul tengkulak kambing orang udang air. Budek. Pak Dekle budek. Pak Kebul? Budek. Terus ketemu di jalanan. Ketemu di jalanan, Pak Dekle nuntun kambing. Pak Kebul nuntun kambing. Iya. Pak Kebul nuntun kambing, Pak Dekle nanya, "Bul, beli kambing berapa duit, Bul?" Lah Kebul nyaut, "Laki, Kle." Udah murah tuh pelek boleh. Iya. Lah Kebul jadi beli pelek. Yang beda yang buat lo le. Pak Kebul juga beli kambing. Ngomongnya kagak danta. Pak Kebul. Pak Kebul. Yang paling ngomong Pak Kebul sama Pak Dekle. Iya. Ngapa? Dekle nanya, Pak Dekle nanya. Pak Dekle nanya kambing. Nanya Kebul. Nanya kambing. Itu dia salah nggak disompong dia. Ini udah jalan-jalan dulu, biarin. Lu lagi gitu, begini dulu, ya. Klek, klek, beli kambing kemana? Murah. Bul, bul, beli kambing kemana, Bul? Murah. Dekle. Hah? Dekle nanya, Dekle. Dia kan yang nonton siapa sih? Kebul. Yang nonton kambing? Kebul. Kebul. Bul. Bul, bul. Bul, bul. Bul Apendi. Ini Dekle. Bul, bul, bul. Dari mana, bul? Nah, pulang beli kambing. Kata Pak Dekle nih, pulang beli kambing. Nanya nyautin kebul. Lu Dekle nanya, Pak Dekle. Kopi encok ngomong ya. Susah sih emang ya. Ya susah lu dibuka orang susah. Pak Dekle nanya Pak Kebul. Bul, bul. Lu masih ngeladenin aja ini. Bul, bul. Lu beli Pak Dekle berapa duit? Kalau Pak Dekle dibeli. Bodoh amat, dah. Udah, Siapa? Ada apa? Ban. Ada apaan? Ada apa? Matanya pada ke depan semua. Ini siapa noh? Pak Kebul. Kebul. Mun mata lu soek. Kayak cewek namanya. Macan. Coba coba yang lain masuk dulu, masuk masuk ke dalam. Kita pengen kenalin. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, cakep banget. Kenalin. Ya iya, nyampur aja. Lah iya salaman kagak boleh. Apa kabar, Neng? Baik. Alhamdulillah. Pakai Ya, hilang tangan. ini siapa sih? Mana? RT. Oh, Pak RT. Duduk, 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 duduk. Ya, ilah kayak di pasar berebut. Neng, Bapak giginya cakep ya. Kayak itu ban radial saya. Hai, lu. Bapak-bapak saya mau tanya, yang ada tambal ban di mana sih? Emang? Oh, saya tahu, tahu, saya tahu. Ya Tahu, ilah, biar gua- ngomongnya sama gua ngomongnya. Gua nganter nih. Emang kenapa, Dek? Kempes bannya. Sepedanya di mana? Sepedanya sono. Nih siapa sih namanya? Oh iya, kenalin lagi deh. Bella. Oh, Deklek. Bella Deklek. Bella. Deklek kaset yang tadi. Bella. Nah. Bella, Bella, Deklek. Lu. Ah, ada yang perlu saya bantu Bella? Mau tambal ban. Heeh. Tambal ban. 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 Lu kempes. Yeah. Iya, makanya ditambal. Rada budak ya? Bukan akal budak emang. Oh, nggak denger. Kalau lubang kuping nggak ada, lubang kuping nggak ada. Oh, lubangnya di sini pindah. Yang nyempes depan belakang. Depan belakang. Dua-duanya. Hah? Bawa begal Mamat. Ah, siapa aja deh yang mau nganter? Saya saya RT. Nah, ini kantor kelurahan kosong ke tempatnya. Iya gimana sih nanti ada yang ngangkat Pak RT, nih. ini lagi nyatet ini Pak RT. Nih. Lo pengantar. Saya kira mendingan saya aja dah, saya kan nggak sibuk. Tuh, tuh rokok tuh. Ayo, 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 ayo. Yuk. Loh, ininya nggak diangkut. Ah, ini biar tenang aja. Ada. Udah usang. Ada anak-anak. Ayo. Ya, ya, bentar. Dah. Dah. Asal ada yang matang aja dia bawa sebagai mentah kita. Aduh. Hebat juga tuh ya. Itu dia punya muka kayak agar-agar boleh nyitak ya. Kenal banget sama perempuan. Kira-kira jam berapa dia pulang kali? Ya, pokoknya. Sepeda dia mana? Sepedanya? Lah, Sepedanya. lupa. Lah orang ini tuntun sepeda ditinggal. Ampre ini nggak punggu Pak RT ya. Kurang banget nih. Nah ini kantor nanti kalau ada yang minta. Oh. Duh, Dong, lu tunggu di sini ya. Lu? Gua mau bentar, mau lihat dulu bentar. Lah ini kok kemana sendiri? Ah, bodoh menanan. Ah. Hah? Belum punya bini. Rumahnya bukan bini. Nih, ini bengkelan. Saya dandan motor biasa sini dulu. Ya, bengkelnya tutup RT. Hah? Gimana dong? Maaf, bengkel tutup. Dah, bocah kemana lagi? Ya, sedangkan saya mesti latihan terus nih. Gimana dong Tutupnya Pak RT? tidur kali. Mat! Mamat! Ya, Mat! kok nggak ada orangnya? Hah? Aduh, saya mesti latihan terus. Nanti Mat! dicoret dari tim. Beres. Mat! Mamat! Ada orang. Mat! Hei, Mat! Halo. Itu dia orangnya ya? Mat! Minta tolongin dong, tuh. Di rumah-rumah aku jalan. Itunya, bannya kempes. Tuh, lihat tuh. Kita tambalin dong, Tuh, bannya kempes tuh, dong. Ban gua kempes. Kempes. Pak RT, Lama-lama. Pak RT, Pak RT bisa baca nggak tuh? Maaf, bengkel tutup. Iya, tapi tolongin. Sekali ini aja. Sorry ya, Mamat mau piknik ke Dupan. Duh, bayangin. Ya, lagu lu bukan model segala begini-begini Udah deh. nih. Entar, Ya, gini nih. Mendingan tambalin dulu, ntar baru piknik. Ntar tak kasih. Sorry deh, Pak RT deh. Tambal! Nah, lu marah dia. Ah, Pak RT. Ya, Tuh kan, mau telat tuh jalan. nanti orang-orang kan udah pada ngumpul di sana. Berarti. Lah, gimana dong? Tolongin dulu nih, tambal ban nih, jalan nih Mamat. Tolongin. Eh, apaan orang udah mau udah ditungguin kita kan udah Ini bayar. piknik ke Dupan. Gua bayar, Man. Lah, memang gua kagak bayar, gua nggak duit tuh. Tuh duitnya. Tiker. Ah, gile. Tiker mah tiker. Duit. Tiker, Tiker. Oh. tiker naruh di mana? Tahu tuh, ntar di sana duduk gimana kita duduknya? Ya, kita nggak kebagian tempat lagi. Tambal. Orang mau piknik. Gini. Mendingan tambelin dulu, ntar saya kasih hadiah bergoyang dangdut. Mau nggak? Jangan ah. Ya, ya, ibu. Hibur. Sadis banget. Rayu. Saya hibur, mau nggak? Iya, Mak. Bergoyang. Kayaknya nih, mama terkenal nih. Iya, katanya suka dangdut ya. Amat nih. Iya, katanya suka dangdut ya. Dangdut ya? Iya. Kita kan udah bayar mobil rugi. Apaan lu dangdut? Saya rugi udah bayar di sono. Dangdut satu orang tau nggak 10.000, dua udah 20.000. Ntar saya bayarin. Saya kan bakal jadi juara tim nasional balap sepeda. Iya tahu, tapi saya Duitnya ntar rugi. tak kasihin. Iya, Mau Mak. nggak? Duit, Mak. Duit sama ini. Belum apa-apa duit mulu. Nah, kalau memang ini diganti sih, kagak apa-apa. Udah deh, mendingan joget. Mendingan joget dulu, Dua mau kali nggak? lipet ya. Tapi tambalin dulu. Ya, ini ada. Ayo. Beres, Mak. Ya gimana sih? Ayo aja, ayo. Udah joget aja mendingan. Dangdut, Mak. Enggak, ini. Dangdut, Mak. Ben. Biarin, dia mau kemana, pengen tahu. Dangdut, Mak. Itu. Dangdut. Pepe, Dangdut dulu deh. Duit melulu. kalau nggak diganti sih. Duit ijo deh. Udah, kasih aja yang ya Kurang. Tuh yang itu yang lagi tersenyum, itu. Lu nama ban tiap hari 50. Ah, banget. Beli ban aja kagak sampai 50. Gini Pak RT, soalnya kita rugi ketinggalan bus kan kita udah bayar 20.000 berdua. Nambah cuma segini buat apaan? Itu yang tersenyum itu. Udah perusahaannya nyewa bus sama Korupsi tambal ban. kecil-kecilan. Ya rugi dong saya kalau dia nambah ini ketinggalan nggak jadi dong. Kagak mau mari. Toh, Saya terharu dengan suara Anda. Tuh, kan udah dinyanyiin. Ah. Sekarang tambelin bannya. ya Mat, nambah ya Mat. Demi Bella deh, Mama tambelin. Asik. Deh, gue juga udah nggak apa-apa nih nggak jadi piknik, udah dapet duit. Iya. Tuh. Gampang piknik, Mak. Minggu depan juga jadi. Iya nggak? Bang Mamat nanya mata duitan deh. Iya tuh, ambil. Dia soalnya punya bibit terlalu begini. Jadi kalau lihat beginian udah hijau aja. Tambah. Ayah. Ayah. Ayo dong. Ayah. Ayah kenapa bikin malu Ananda? Ngomong Melayu tinggi, makan gak kekoblok. Ini nambah sepeda udah beres belum? Buset deh. Duh, kaki kebentur sepeda. Sakit nggak? Sakit nggak? Enggak, kalau adanya megang mah. Udah langsung sembuh ya. Gimana tuh Bang Mat? Bisa dah, bisa. Bisa ya? Demi Bella. Waduh, demi Bella. Aduh, hati-hati dong. Beres deh. Oke ya? Mama tambelin deh. Ah. Oke. Piknik mah gampang deh, besok minggu depan juga jadi. Loh, kok masih kempes nih ah? Ya belum, belum dikerjain. Ini lu pada ngapain nih? Ya, Lu ngapain? Marahin di Pak RT. Balik. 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 Lapan kantor Lu. kosong. Enggak. Iya. Iya, Pak RT. Pak RT ini galak banget ya. Lah, kelurahan ditinggal semua. Iya, lurahnya ntar ada yang ngangkat. Lurahnya. Gedungnya. Lu ada apa-apa sih kalau gua sih jangan pikirin ya nggak Bella. Tambah nih. Ente, Iya, dari tadi. Tambal orang minyak. Iya kan udah bilang tambal. Ditiup. Bukan yang tambal, tiup. Iya, yang bocor kan ini. Iya, itu. Yang bocor. Ah, ini tukang Iya. tambal bannya. Biarin dia Iya, tambal ya. Iya. Bel, yang tambal ini, Kang Bel. Baso no, Kang Baso. Kok megang-megang sih? Baso. Bel, yang tambal yang mana, Bel? Yang belakang, ono. Yang depan. Ada. Sadis banget. Tambal kemana-kemana, matanya mau kemana itu? Bel, yang depan ya, Bel. Ayo, harus dong, Pak RT. Yuk, makan bakso yuk. Iya, makan. Bakso, ah nggak mau bulet. Emang enakan yang bulat. Ah.